Madam, Mesie, bonswar, bienveni dan sa zournal la. Nou get bann tit. Enn zoli nouvel ki finn anonse azordi par gouvernman an faver trwa organizasion sosiokiltirel, Mauritius Tamil Cultural Centre Trust, Urdu Speaking Union ek Hindi Speaking Union. Bann dirizan sa trwa asosiasion sosiokiltirel la finn remersie Premie Minis. E egalman, zordi dan laktialite, gouvernman zarme ti ena proze pou transform Agalega an enn baz militer. Bann devlopman ki sa lil la pe kone tradir lavizion gouvernman pou amelior ek transform sak parti teritwar Repiblik. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ti pe reponn an sa mardi la enn kestion depite Kavi Doolub pandan Prime Minister's Question Time. Gouvernman pou finans lakonstriksion de bann sant kiltirel ki finn relokalize dan Côte d'Or, se Hindi Speaking Union, Urdu Speaking Union ek Mauritius Tamil Cultural Centre Trust, enn linisiativ san presedan ki demontre langazman gouvernman dan soutien de tou bann relizion ek bann kominote dan pei. Repons zordi gramatin dan PNQ. E deor dan Finland, enn zanfan 12 an finn pran enn fizi ek finn touy so kamarad dan lekol ek osi bles grievman de lezot dimoun. Mersi, madam, misie, pou ou fidelite a sa zournal la. Nou koumans avek sa gran nouvel ki finn anonse azordi par gouvernman an faver trwa organizasion sosiokiltirel, asavwar Mauritius Tamil Cultural Trust, Mauritius Tamil Cultural Centre Trust, Urdu Speaking Union ek Hindi Speaking Union. Bann dirizan de sa trwa organizasion sosiokiltirel finn tenir a remersie Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, notaman pou lalokasion bann later dan Côte d'Or, me egalman pou ladesizion finans lakonstriksion trwa sant kiltirel. Zot dir ki zot bien ere ek satisfe de sa desizion Premie Minis la. C'est avec un grand plaisir qu'il a annoncé que le centre culturel va être totalement pris en charge par le gouvernement. E kouma ou kone, depi lontan, nou ti ena enn terin ki nou pa ti fer nanye lor la. E mintnan, nou finn gagn le Côte d'Or, terin Côte d'Or, ki bien gran, ki bien apropriye. E mo pe panse, mintnan, avek sa lanons o parlman la, nou pou al de lavan avek nou batiman e nou pou bien, bien fier, e tout lakominote bizin santi li bien fier ki omwin nou ena enn gran terin, nou pou ena enn batiman lor la. E mwa, mo remersie le Premie Minis infiniman pou sa linisiativ ki li finn pran azordi la. C'est un tournant du côté culturel, la culture tamoule à l'île Maurice. Azordi, nou extrememan kontan, right? Kan nou aprann ki dan parlman, le Premie Minis, le gouvernman finn anonse ki sa later ki ti donn nou a Côte d'Or pou nou aranz nou batiman, azordi, li dir ki li pe finans sa 100%. Vreman, li fer nou tou kontan, tou bann manm de Urdu Speaking Union extra kontan avek sa desizion la. Me vreman, konbien bann ane nou'nn atann pou aranz batiman? Pa ti fasil pou gagn finansman pou aranz sa batiman la. Me zordi, kan nou aprann ki pe finans sa a 100%, e osi kan li dir nou ki bien vit travay la pe koumanse, aster fini koumanse, e li pou aranz sa bien vit, sa finn fer nou tou kontan. Mo fek share bann informasion bann lezot manm, bann la osi pe montre zot kontantman. Alor, pou sa, san dout, mo ti a kontan felisit le gouvernman e sirtou le Premie Minis. Boukou, boukou mersi, le Premie Minis. Nou finn aprann avek enn gran plezir, finn konfirme ki li pe donn nou enn porsion terin a Côte d'Or. Li enn landrwa tre aksesib pou tou bann personn, tre ideal, e pa zis sa terin la mem, sa gran porsion ki nou pe gagne la. Minis finn deklare osi ki li pou donn nou enn batiman, li pou konstrir enn batiman. E nou tre rekonesan, nou bizin remersie le gouvernman, spesialman le Premie Minis, pou sa gran pa ki li finn leve la. Sa li pou donn nou lokazion pou promouvwar lang e kiltir laba. Gouvernman pou finans konstriksion de bann sant kiltirel ki finn relokalize, donk, dan Côte d'Or, se Hindi Speaking Union, Urdu Speaking Union ek Mauritius Tamil Cultural Centre Trust. Se enn inisiativ san presedan ki demontre langazman gouvernman dan soutien de tou bann relizion ek bann kominote dan pei. Repons Deputy Prime Minister ek Minis Later ek Lozman ek lor PNQ gramatin dan Lasanble Nasional, Private Notice Question ti axe lor bann later dan triang redwir inisialman aloue a kat organizasion sosio-kiltirel. Steven Obeegadoo finn dir ki napa pou ena ni restitision ni konpansasion, piski trwa de bann kat organizasion konserne finn aksepte zot relokalize dan Côte d'Or. Bann detay. Enn letid ki finn mene an 2021, selon Deputy Prime Minister, finn demontre ki zis 11 de 24 terin Leta aloue dan triang redwir finn devlope. Gouvernman finn ainsi vinn delavan avek enn nouvo plan devlopman ek realokasion bann later a kat lorganizasion sosio-kiltirel ki konserne. Government and my ministry identified various alternative sites which were proposed to all the organizations, and eventually a site visit was effected by my colleague, the Minister of Arts and Cultural Heritage, accompanied by representatives of all four organizations, because there was an ongoing dialogue. And at that site visit, all four organizations expressed their satisfaction and gave their verbal agreement. The alternative site is very centrally located at Côte d'Or, and the agreement was that each of these four socio-cultural organizations would be leased a plot of land, the size of which would be no lesser than that which they held under a lease at the Réduit Triangle. Since then, three of the organizations, namely the Hindi Speaking Union, the Mauritius Tamil Cultural Centre Trust, and the Urdu Speaking Union, have formally conveyed their agreement to the offer made by government. Whereas the Indo-Mauritian Catholic Association has not accepted the offer. Steven Obeegadoo finn souligne ki gouvernman pou finans konstriksion trwa sant kiltirel ki finn relokalize dan Côte d'Or. Restitution does not arise, the more so as three of the four organizations have already conveyed their agreement to the relocation. The issue of compensation does not arise, as no prejudice has been caused to any of the four organizations by virtue of the cancellation of the leases in view of the proposed reallocation of a plot of land to each one of them at a new site at Côte d'Or. I would like to remind the House that this government has always been supportive of all religions and cultures and cultural centre projects. As a matter of fact, over the last 10 years, the Ministry of Arts and Culture has disbursed, has allocated, for instance, no less than 37 million to the One Mauritius Tamil Cultural Centre Trust. Government will construct on behalf of each of these organizations we have mentioned, namely the Hindi Speaking Union, the Mauritius Tamil Cultural Centre Trust, and the Urdu Speaking Union, a cultural centre at its own cost. This testifies to this government's unprecedented and sincere commitment to support all religions, all communities, all cultural centres in this country in the interests of peace, stability, and shared development for all the people of Mauritius. Konsernan bann later ki finn aloue a bann lasosiasion sosio-kiltirel dan Côte d'Or, Deputy Prime Minister finn dir ki bann travay amenazman zot aktielman ankour. Zame ti ena enn proze pou transform Agalega an enn baz militer. Bann devlopman ki sa lil la pe kone tradwir lavizion gouvernman pou amelior ek transform sak parti teritwar Larepiblik. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ti pe reponn azordi mardi a enn kestion depite Kavy Doolub pandan Prime Minister's Question Time. Lavennman enn nouvel lapis aterisaz ek enn nouvel zete, li dir, pou amelior gran grandman lakse aerien ek maritim ek pou permet adres sa bann preokipasion de bann Agaleen avek plis efikasite. Sef gouvernman reiter so bann remersiman a gouvernman indien pou finansman de sa bann proze la ek finn anonse ki enn komite finn met dan so biro pou travay lor enn master plan lor Agalega. Sa komite la pe travay osi lor laposibilite etablir enn lalign aerienn komersial ant Moris ek Agalega. Pou ena apre bann rekomandasion, zame ti ena enn proze pou transform Agalega an enn baz militer. Se bann devlopman komersial. Sa komite la pe travay osi lor laposibilite etablir enn lign aerienn ant Moris ek Agalega. Bann detay. Lwin avek bann proze devlopman, bann Agaleen ek zot zanfan dezorme lor larout pou enn lavenir pli prometer avek realizasion de gran proze. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn donn dantre ton so repons. Li rapel leta dan lekel ansien lapis laterisaz ek ansien zete ti ete, zot konstriksion remont a bann lane 80. Proze pou ofer bann nouvo infrastriktir a bann abitan Agalega finn anonse dan program gouvernmantal 2015-2019. Enn protokol dakor ti signe avek Lenn pou so realizasion an mars 2015. The realization of these two major infrastructural development projects in Agalega is yet another testimony of this long-standing relationship of mutual benefits and trust between our two countries. I again express my deepest gratitude to His Excellency Shri Narendra Modi and the Government of the Republic of India for their generous and valuable support in the socio-economic development of Agalega. Odela enn meyer koneksion aerienn ek maritim, sa bann proze infrastriktir la, dont zot responsabilite pou revinn a lapolis morisienn, dapre Premie Minis, pou ofer bann nouvo posibilite a bann abitan sa bann lil la. Monsieur le Président, avec la réalisation de ces deux projets majeurs qui vont grandement améliorer l'accès aérien et maritime, nous allons certainement pouvoir adresser les préoccupations des Agaléens avec beaucoup plus d'efficacité. Ainsi, finn institie enn komite par biro Premie Minis pou travay lor enn master plan ki dedie a devlopman sa bann lil la. Li pou bizin asir swivi tou bann kestion ki finn soulve pandan resan vizit Premie Minis dan Agalega, enn vizit akot finn partisip egalman bann manm lopozision ek lapres. Premie Minis dir ki li note ki ziska ler, okenn pa finn evok tras enn baz militer sir plas. I again reassured everybody, especially the Agalegans, that there has never been any agenda to transform Agalega into a military base. I note, however, that in spite of the reassurance given, the opposition, some members of the opposition here, are continuing their campaign of disinformation and instilling fear and doubts in the minds of the people. The delegation which proceeded to Agalega also included five members of the private press who had reached Agalega on 27th of February 2024, that is, 2 days prior to the inauguration ceremony. Therefore, they had had ample time to visit every nook and corner of both North and South Islands. I must say that none of their post-visit reports have confirmed any of the allegations, accusations and insinuations that the opposition had been making against the projects, both outside and inside the National Assembly. Mr. Speaker, sir, the two members from the opposition who were in Agalega as part of the delegation were also totally free to move around and see for themselves the projects being implemented on the island. The leaders of the parties in the opposition could have asked those two members whether they have seen the underwater tunnels or whether they had seen any submarines, warplanes or warships which they had been talking about in the local media at a certain point in time. Let me restate in no uncertain terms that the agreement signed between the Government of Mauritius and the Government of India satisfy the principles of mutual benefit as well as that of being in strict compliance with the sacrosanct principles of sovereignty and territorial integrity, as is the case for Rodrigues and eventually the Chagos Archipelago. The socio-economic development in Agalega will contribute to increasing wealth creation in our republic, but more importantly, will ensure that none of our fellow citizens living in our outer islands are left behind while the republic cruises towards a better and brighter future. Thank you. Sa komite la bizin egalman travay lor enn evantiel koneksion aerienn komersial ki pa repoz inikman lor viabilite finansier, me osi lor lezot kriter. Sa komite la pou bizin soumet bann rekomandasion apre ki li finn konsilte tou bann parti konserne. Alor, dan bann deklarasion a Lasanble Nasional, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn reponn a enn interpelasion ki finn souleve pandan lazornman mardi dernie. Li ti konsern lahos alege de bann ka vol dan larezion Balfour, Beau Bassin. Sef gouvernman finn deklare ki depi 2020 a se zour finn raport sis ka vol dan sa rezion la. Premie Minis rapele osi ki lavil Beau Bassin, li kouver par 68 kamera Safe City e finn azoute ki finn ranfors lasekirite dan pei, sirtou an sa period Ramadan la. Nou ekout enn extre deklarasion Premie Minis. For the installation of Safe City cameras, the following factors are considered, namely, one, crime-prone areas, two, accident-prone areas, three, strategic public areas in cities, towns and villages, four, educational institutions, five, places of worship, and six, major roads where there are heavy traffic flows. A total of 68 Safe City cameras have been installed and are operational in the Beau Bassin region, including 11 in five sites along Trotter Avenue and its vicinity, Balfour. Mr Speaker, sir, I am further informed that, nevertheless, the police has taken additional measures to reinforce security in the Beau Bassin region through patrols. Moreover, in the context of Ramadan, special policing arrangements have been made in the vicinity of mosques across the island for the security of those attending prayers as well as for the other road users. Enn paz piblisite aster la. Sir Anerood Jugnauth, le père de la République, enn fils du sol, enn leader, enn chef d'État. Enn om ki finn dedie so lavi o servis de so pei pou le bien-être de tou enn nasion. Sir Anerood Jugnauth finn konsakre plis ki 60 an so lavi pou les enn eritaz, enn pei kot tou dimoun ena so sans. A lokazion 94em aniverser so nesans, anou rann li enn omaz o Jardin de Pamplemousses lor so samadhi, le 29 mars 2024 ziska le 5 avril 2024, de 9 heures à 15 heures. Pou ena osi enn exhibision pou mark bann moman for de lavi de sa gran vizioner la. Azordi se lazourne mondial lotism. Lotism, li pa enn maladi, me enn sitiasion kot bann paran bizin demontre pasians e konpreansion. E Lekol Lotism Moris, fonde 15 an, ti ena enn lazourne azordi dan Tribeca. Se enn dram ki finn sok Finland. Enn adolesan 12 an finn touy enn kamarad de klas apre ki li finn bles de lezot dimoun. Lapolis finn aret li. Nouvel letan aster la, ena bann niaz ki pe sorti depi lest, sid-est ki pe kontigne inflians lil ek osi pou ena bann brouyar e pou fer mi kouver pandan lanwit ek demin matin e tanperatir minimal pou ant 21 ek 23 degre lor oter ek 24 ek 26 degre lor lakot. Pou ena niaz demin ek pou ena osi brouyar, tanperatir maksimal varye ant 24 ek 26 degre lor plato ek 27 ek 30 degre lor litoral, divan les sid-es anviron 30 kilomet avek bann rafal lord 70 kilomet par er. Lamer pou for odela bann resif avek bann vag lord 2 met 50 sorti an otmer. Zot dekonseye. Mare pou ot 22 er 46 ek demin 9 er 10, li pou ba demin 5 er 5 ek 16 er 1, soley pou leve demin 6 er 17. Madam, misie, sa zournal la fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware.